Happy New Year! Kum khat hrawng ka pumh lonak sau deuh i kha bantuk aw ṭha hna kha kan Khrihfabu nan um rua ti kha ka van thei deuh ti lo le kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Rami dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kum thar sunglawi tukmi caan kum 2024 kan phanhmi hi amah dawtnak a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Nizan zan zong tampi nan chuak kho kan i lawm. Nihin zong biakinn khat tein nan chuak kho i kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A dir a har nain Bible ca kan rel lai i thla ka cam lai. Ca cun a dir kho paoh kan dir ta lai i Pathian bia ka rel cu a ko lai. Pakhatnak rel ka duhmi Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le dingte i nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Hebru ngan pali hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh, hlang lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa, nihin zongah hi na bia hna hi nangmah lila nih ṭanh ṭhan law kannih na fale hna kum thar kum 2024 a hmangmi CEBC Khrihfabu le hawikom dawt hna vialte kan caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi le tukum chungah hin biapi tein thuk deuh in kal usih ti kan duhmi cu Baibal Thiang hi rel usih ti si ko. Hi kan Baibal ca hi rel usih. Baibal ca hi chuah ve usih ti kha kan duhmi si. Kain pastor hna ṭuanvo peknak in re kan theihpiaktu kan pastor nu Reverend Sarah Ngun Doi Fam zong nih tuzing ah ca van in kuat cang hna lai tiah ka zumh. I nihin zing in khan kan rel cang lai. Kan rel lai i kum khat chungah hi cauk hi chuah khomi atu tiang a chuahmi tu cu kan thlirter hna lo le kum dongh tu ah vei ah laksawng kan in pek te hna lai. Hi laksawng zong kha kan chim rih lai lo, sinain laksawng cu nan hmu hrimhrim lai. Zeicah hi Pathian bia rel hi kan nunnak bak a si ti hi nihin zong ah hin van thok kan duhmi a si. Cahcun tutan atu nai i kan relmi te kha van zoh u law Pathian bia Bible ca cathiang hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si ti hi fiang tukin a lang i hi a relmi hna i a rei hna i a lu taw leh hna timi kha fiang tukin a langmi si. 1819 June thla ni 27 ah hin Rengkun khua ah Adoniram Judson nih Mawngnaw timi pa kha tipil a rak pek. Le Protestant missionary lakah cun a hmasa bik a si. Ai thlengmi zongah a hmasa bik a si Mawngnaw hi. Kha hlan ah khan Catholic lei cu an rak phan pah ve ko ee. Asinain Protestant lakah cun Mawngnaw hi Kawlram ah ai thleng hmasa bik a si. Tipil a in lai ah Bible ca tlangcung cawnpiaknak kha a relter i a chim ṭhanmi Mawngnaw nih a chim ṭhanmi cu kha tlangcung cawnpiaknak kha ka rel tikah ti Jesuh Khrih khi ka nunnak ah khin vong lut sehlaw bia hong ka ruah sehlaw cu bantukin cun ka thinlung ah hin a cawlcang i a. A thir in ka thir e ti. Hallelujah. Cucu profet Isaiah zong nih profet Isaiah 66 2 5 kan zoh tikah ka bia a relmi hna, ka bia a theimi hna, ka bia nunnak ah ai lakmi hna cu a ka ṭihzahmi ah an i cang ee ti. Hallelujah. Ka bia a thei i ka bia a rel i ka bia a nunpimi hna cu a ka ṭihzahmi ah an cang ee a ti. Sullam cu a ṭihzah lomi hna kan si zongah mi lungpuam kan si zongah mi uah kan va si zongah mi sual mi palh mi tlamtling lo kan si zongah Pathian bianung kan van rel le cangka in khan kan nunnak kha ṭihzahnak in amah ṭihzahnak in khan a khat chin lengmang he ti. Nihin ah hika hin pakhat cio i hal si law Pathian bia ai ciah deuhdeuh paoh cu nai uah ngam hrimhrim lai lo. Pathian bia ai ciah deuhdeuh paoh cu na lung a puam ngam hrimhrim lai lo. Pathian bia nai ciah deuhdeuh ahcun aan ṭhum chin lengmang lai. Zeihmanh na si lo zia, zeihmanh ka si lo zia kha a kan theihter i a kan hmuhter i cu nih cun khuaruahhar in a kan thlen cu. Cucaah cun hi Baibal ca hi a mak taktakmi Baibal ca a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi Baibal ca hi na chiah sawh sual sual si ahcun a poi taktak lai. Chia sawh hlah. Mi nunnak a thlengtu, a kan hreitu, a kan thlengtu, cungah a kan cawi cuahmahtu, vulei lei in cawinak si loin van lei in a kan cawi cuahmahtu Pathian bia hrimhrim a si ti kha nihin ah hin van langhter ka duh. Hi a sining hi cucaah cun hi Pathian bia hi Bible thiang hi kan zoh tikah vawlei cungah zuar bikmi cauk a si. Ti ka ding pah ko lai mu. Billion panga an zuar cang an ti. Million in cun million thong nga an zuar cang. Cauk lakah zuar bikmi cauk. Cauk lakah rel bikmi cauk. Cauk lakah vawleicung mi vialte nih an i hlawk bikmi cauk cu hi Baibal Thiang hi a si. Zeiruangah dah hi Baibal Thiang hi a si hnga? Zeiruangah dah hi tluk in vawlei cungah zuar a ton hnga? Vawlei cungah zeiruangah dah hi tluk in upatnak a ton hnga? Kan hnulei ah Tennessee ah motor a kaang i a kaang dih. An motor cu a kaang dih nain an motor i an chiahmi Bible ca cu a kaang lo cu. Hallelujah. Nan hmuh cio lengmang ko lai, nan hmuh cio lengmang ko lai, nan theih cio lengmang ko lai, nan teh cio lengmang ko lai. Pathian bia Bible ca hi mei zong nih a khangh khawh lo ning hehchat tiah hrawh an rak timh i a hlan ahcun 1450 hlan ahcun kut in rak ṭial si cu mu hi Bible ca hi kut in an rak ṭial i kha kut in ṭialmi cu a kawpi zong kha a rak tlawm te i a duh lomi siangpahrang hna maw uktu ṭhalo hna nih cun mei ah an khangh viar tawn. Ee kan kawpi mi vialte kan ṭialpi kan ṭialmi vialte a dih ko lai te tiah minung lei kam cu an rak ruat nain a dih nai sai lo. Zeimawte zeimawte in Pathian nih hin a bia hi a rak ṭanh le a bia hi a rak ṭanh peng le hehchat tiah hrawh i mei ah hehchat tiah a thongthong i an khangh zongah khan a zaza a rak tang rih. Hallelujah. A zaza a rak tang rih. Kan holh in pei a dih rua lai, kan holh in pei a phunphun in an rak lehmi a kang dih ko lai te ti an rak ti. A kang nai sai lo, kang nai sai lo. A rawk lo. Cu nunnak, cu sining cu hi Bible ca nih a langhter i zeiruangah dah hi a si hnga tiah cun Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si. Van ka zul ta Bible ca hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si. Kan tuanbia hin thaw chuah hnawhmi pahnih kan um. Pakhatnak cu Genesis a ngan pahnih a hme pahra pasarih ah a chimmi cu Pathian nih tlak kha a lak i mipa a ser i nunnak thaw a pek i a nungmi a cang e ti. Hallelujah. Nunnak thaw a pek i a nungmi ah a cang. Pahnihnak i Pathian nih thaw pekmi cu hi a bia Baibal thiang hi a si. Zei ruangah dah hi pahnih thengte tuah hnga? A ṭhawngṭhawngmi vui te hna, chiandeih te hna, saram ram a ṭhawngmi te hna khi zei ruangah dah a thaw pek hna hnga lo? Hi minung nangmah le keimah le hi cauk thengte hi zei ruangah dah a thaw a chuahhnawhmi ah a can hnga ti ahcun hi cauk hi bia hi a thaw in sermi nangmah le keimah nunnak ding caah a rak si. Nangmah le keimah nunnak ding, nangmah le keimah i cawmnak ding, nangmah le keimah ṭhawnnak ding, nangmah le keimah hi vawlei cung kan nun zongah ṭhawn ve ding, khika cunglei i kan va kal tiang zongah lunglawmhnak in hallelujah ti i thangṭhatnak a chim kho dingmi nangmah le keimah caah hihi a kan pekmi si. Cucaah cun thawchuah hnawhmi veve pahnih kha an i tong kan i tong i cuti ai tongmi hna cu cuti tonnak a ngeimi hna cu nihin ah hin hlawknak kan hmuh chin lengmang si. Pathian bia hi khuaruahhar si chim awk tam tuk a um. Hika hin tlawmpal te van chim sil atu i a kan chimhmi ah khan Hebrew ngan pali 12 kha zoh hmanh u law Pathian bia cu a nung, Pathian bia cu a ṭhawng, Pathian bia cu kaphnih har vainam bantuk a si. Pathian bia cu hlanglak in a cheu khotu a si. Pathian bia cu thlarau le nunnak a cheu khotu a si. Pathian bia cu hliahcang le thlek a cheu khotu a si. Pathian bia cu minung duhnak le ruahnak a hngal dihtu a si ti. Timote kuan he ngan pathum hlei ruk zong kha riam hen lo cathiang hi a dihlak Pathian thawchuah hnawhmi a si i cucaah cun biatak cawnpiaknak caah palhnak cawnpiaknak alnak caah palhmi remnak caah dingte nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si ee. Ding tein nun hi kan duh dih. Ah nang cu na ding, nang cu miding na si tiah ti cu aho paoh nih kan duh dihmi si. Asinain Bible ca i nai ciah lo ahcun na ding kho bal lai lo. Pathian nih miding a timi ahcun nan i chuah kho lai lo, kan i chuah kho lai lo. Kan i chuah khawhnak ding cu hi Pathian bia kan i ciah hi a biapi tukmi si. David siangpahrang ai fiang tuk i Salm 19 pasarihnak ah zeiti Bawipa phungbia cu a ṭhami a si. Bawipa phungbia cu a tling. Bawipa phungbia cu nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk tlak a si. Bawipa nawlbia cu fimnak a baumi hna fimnak a petu a si. Mifim si cu kan duh dih cu la nau hna si lo mei? Mifim si kan duh ai ani cu a fim tuk ah, ani nu cu, ani pa cu, a ani cu a fim tuk tiah kan ti. Mifim cu kan duh ti ah, na fim bak kan ti cang ah, kei te hna cu kan ti lai nain kan lungthli ten kan i uang ngai ve cu khi na fim bak kan ti cu. Sinain Pathian bia kan rel lo ahcun kan fim nai sai lo. Pathian bia lawnglawng hi Pathian nih a timi fimnak a kan pe khotu cu a si. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si. Bawipa phunglam a zulmi an lung ai lawm. Bawipa nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si. Bawipa nawlbia cu i ngaihthiamnak lungthin pe khotu an si. A hme pahra zei ti rih? Bawipa bia cu sui nakin duh deuh awk a si ti. Sui ṭhi nei mi nan kut thlir nan kut tiah in ti hna ning law kan thlirter hnai lo mu. Sui ṭhi nakin sui timi cu zeitluk in dah a sunlawi ti ahcun minung kan rak i sem ka in sui hi an rak theih ve. Sui a biapit ning hi an rak theih i sui a ṭhat ning hi an rak theih. Cucaah cun vawleicung sipuayi lei vialte ah khin sui hi standard ah an hmanmi a si. Sui hi standard ah an hmanmi a si. Cucaah cun sui in an tah, sui in tah lengmang si ko. American dollar a ṭhawn lio ah zei dah a si tiah cun sui in an tah i sui tikel pakhat kha American dollar pakhat he ai tluk ti bantukin tahnak te an tuah. A detail cu ka palh kho men. An phaisa ram pakhat khat i an phaisa a ṭhawn le ṭhawn lo kha a ṭhawnnak kha sui timi tlengkhan an tuahmi khan an tah lengmang hna a si. Cacun sui timi hi Bible ca zongah biapi tuk ah minung kan nunnak ah a chiah ve ca. A van timi cu Pathian bia cu hi bia hi sui nakin sui nakin a ṭha deuh, duh deuh awk zong a si ee ti. Sui thiang bik nakin duh deuh awk a si ee ti. Khuaihliti a thlum tukmi nakin a thlum deuh fawn ee ti. Bawipa bia cu khuaihliti thiang bik nakin a thlum deuh ee ti. Hallelujah. Salm 18 30 ah hi Pathian bia zeitluk in dah i bochan awk a tlak. Johan a ngan pahra me 35 cathiang cu aa palh kho lo ee. Bawi Jesuh hrimhrim nih hin hi cathiang hi ai palh kho lo ti. Zeiti rih kha Bawipa nih hin dawh a ṭanh tuk cu. Hi bia hi Bawipa nih dawh a ṭanh tuk cu. Nang le kei nih daithlang ngai kan rak ruai nang le kei nih daithlang ngai kan rak chiah sual tawn lio ah hin dawh Bawipa Bawi Jesuh nih cun a rak ṭanh tuk cu. Mathai ngan panga chungah zeiti nawlbia hrawh awkah ka ra tiah ruat hlah u. Nawlbia van ka pehpiak nik aw. Nawlbia nawlbia tlinter awkah ka ra ti cu te. A hrawh awk hramhram ah ka ra lo ti. Hi phungbia vialte, Pathian bia vialte, an ṭialmi vialte, profet sinin Thiang Thlarau nih ka ṭialtermi vialte hna hi nawlbia a tlingmi an si rih lo nain a tlintertu ah a rami ka si ti. Phungbia a deh pakhat te hmanh hi a rawk lai lo tiah Mathai ngan panga chungah fiang tein a chim. Bible cahlun chung i a sining vialte kha a bik in liberal theologian pawl nih cun Bible cahlun i tuanbia cu phuahcopmi a si tiah an ti cu mu. Phuahcopmi a si zumh awk tlak lo mi pakhat khat nih khi an ruahnak i an rak phuanmi si ti. Sihmanhsehlaw aho nih dah a fehter? Bawipa nih a fehter cu. Hallelujah. Bawi Jesuh nih dakaw a fehter cu Sodom le Lot Sodom le Lot nupi kong te hna Bawipa nih si hlah sehlaw a chim hnga maw? A si caah cun pei a chim cu. A taktak a si caah khan pei Luka ngan 17 chungah fiang tein Sodom le Gomorrah le Lot nupi kong te hna a chim cu. Luka ngan 11 chungah zeidah Bawipa nih a chim rih? Abel le Kain kong te hna a chim cu. Adam le Eve i an fapa pahnih simi Kain le Abel kong te hna kha Luka 11 ah a chim. Moses kong te hna kha Marka 12 chungah a chim rih. Jonah kong te hna kha Matthai 12 ah pei fiang tein a chim cu. Jonah kong te hna tuanbia sawhsawh si lai ngapi chungah cun in dah minung cu an luh khawh lai ti. Pathian caan a si kho lomi a um lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian caan a si kho lomi um lo ee. Ngapi te hna rian va fial tham cu anih ca cun ol tuk te. Thlichia le tilet daihter dai a ti a daihtermi kha khuaruahhar pei si kha. Cucaah cun Jonah kong te hna Bawipa nih a chim ṭhanmi Abraham hlan ah ka um. Abraham nan ti lengmang mi hi a ummi taktak a si. Cu pa hlan tu ahcun kei hi ka rak um cang e ti zong kha Johan a ngan pariat chung a chim. Adam le Eve kong te hna Matthai ngan 19 a chim cu. Adam le Eve te hna hi tuanbia si men lai tiah a caan ca an ruah a si lo. Bawipa nih pei Matthai 19 a chim cu a hram thok te ah pei Pathian nih nu le pa pahnih a ser hna le pu pahnih an si ti lo zeiti pakhat an si cang. Pastor Paul nih heh chep tiah kan rel lengmang mi khi Bawipa bia a van lak ṭhanmi Pathian bia pe si cu. Biathlam te hna zong ah cu vialte kan hmuh. Paul a ṭialmi te hna zong hi kan rel cawk lai lo. Paul zong nih zeitluk in dah Pathian bia a ṭanh ning le amah a hmuhmi a caṭial hna zong hi Pathian bia a sining minung sinin ka hmuhmi si lo cunglei in Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi si timi kha fiang tein a chim. Peter te hna zong nih fiang tuk in an chim. Johan te hna zong nih biathlam chung na rel tikah biathlam chung kan rel tikah zeitluk in dah kan ṭihzah awk a si zia khi a langhter. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt. Thil a cang lai dingmi vialte a kan chimh chungmi khi dawt si cu. Minung kan sinak hmanh ah pei thil kan ton dingmi an kan chimmi cu a kan dawt caah kan chimh kan ti tawn cu. An kan dawt caah a kan chimh. Pathian zong nih hin a kan dawt tuk caah thil a ra lai dingmi hi a kan chim. Cucaah cun u le nau hna, Isaiah nih a chimmi hi a hmaan tukmi si. Isaiah 48 ah a si ram cu a car i pangpa cu a uai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Hallelujah! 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 Kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Salm 119 hlei 111 na timi cu cucaah na bia cu zungzal in ka ro an si. Hallelujah. Ro ro kan i pekmi nu le pa zong ro an kan pekmi kan kan fale zong ro kan pekmi hna lakah a sunglawi bikmi cu Salm sapa nih cun zei ti Pathian na bia hi pei ka ro a si cu ti ka ro a sunglawi bikmi cu nangmah na bia hi a si tiah fiang tein a chimmi hi nihin ah hin nang le kei nih kan fian hrimhrim a hau ve. Fapa Jesuh Khrih thawngin Baibal cahlun lei in fapa a van fuh i Baibal cathar zong nih fapa a van funmi Jesuh Khrih ai funmi Pathian bia le Pathian nih a kan duhpiaknak kong hi nang le kei hrimhrim nih kan ruah hrimhrim a hau. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i kan co rih lo ahcun co caan a si tiah kan ti lengmang kan nolh ṭhan lengmang nak cu kha ruang kan si. Kha Fapa Jesuh Khrih na van co tikah khan hi a bia hi aan cawmtu, aan hmuhsaktu, aan ṭhanpitu, aan ṭhawntertu si lai. Na co rih lo zongah na rel phot a si ahcun pakhat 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 in aan thlentu, aan thlengtu Pathian bia a si lai. Professor pahnih nih Khrihfami hi kan nihsawh hna lai an ti. An Bible ca hi kan rel kan rel kan rel lai i a tlin lonak hi vawleicung theih in kan phozar lai an rak ti. Cucaah cun an i phaw. Pakhat nih Bible cahlun a rel, pakhat nih Bible cathar a rel. An rel i an rel dih in an i tong ṭhan i khah ka kawi zeitin zei zeitin dah nang na ṭual ti ah nangmah chim hmasat ti chim hmasat tu kha an i fial i a donghnak pakhat nih chimmi cu ka rel lengmang ka rel lengmang i hi Bible ca hi Pathian bia pei si ko hi ti hi ka fiang ee. Cucaah cun hi Pathian bia hi a kan thlengtu taktak pei a si ko hi. A lang papar vuan sawhsawh in a leng hong sawhsawh in a hi hna hi ting ka te an si le scientific zong a si lo le philosophy zong a tling lo le tiah kan rak ti men a si lo hi te. A nungmi Pathian bia bak pei a si hi timi hi kan fiang tuk cang ti. A kawipa cu khuaruahhar tuk lai. Cucu pei ka chim lai ka ti le nangmah hmai ah kan chim ngam lo cu a ti. An pahnih te an i kup le thlan cam ti si. Hallelujah. Vawlei cung an khat tuk aw kha bantuk kha. Vawlei cung ah an khat cu. A cheu kan ka van chim hman lai. Augustine, St. Augustine cu vawlei cungah theologian ah minthang bik si. Sihmanhsehlaw kum 37 tiang hi ai thleng lo cu. Philosophy thiam bakmi si, vawlei cung tuaktannak a thuak, a thluak a advan taktak mi pa si. A men lo taktak an timi si. Biachim hrimhrim hi a thiam tuk ti si cu. Hmanhsehlaw kum 37 si ah ai thleng. Zei nih dah a thlen? Rom ngan 13 a me 13 14 nak nih hin a thlenmi si. Pathian bia khate kha a rel le dakaw a thinlung ah Thiang Thlarau nih bia chim ciammam le Augustine a thlen bak ko cu. Augustine a thlen bak ko cu. Vawleicung Khrihfabu tuanbia cun Bible sianginn a kaimi dihlak nih Augustine ṭialmi a cawng lomi maw a rel lomi an um lai lo. Kan rel cio dih, kan va theih theih lo cu phun dang, kan va rel cio. A konglam kan uar tuk le kan va chim thiam le thiam lo cu phun dang, kan va chim pah cio fawn. Rome ngan 13 13 14 te nih dakaw a rak thlen cu. Reformation i biatak te i a rak kan hruaitu Martin Luther, Dr. Martin Luther nih khuikan dah ai thlen? Rome ngan pakhat a me 17 ai thleng ko cu. Rome ngan pakhat a me 17. Miding mi cu zumhnak thawng an nung lai timi kha a pemh ciamam le thlarau nih a pemhter i ai thleng phuk ko. Hmasat ah bishop a si, bishop a si. Bishop rian a ṭuan. Kum 20 kum khat ah doctorate a ngah, degree ngah mi si. Ca thiam taktak mi si Martin Luther hi. Sihmanhsehlaw Pathian he an i pehtlaihnak, Pathian an cawnpiak ning hna kha an cawnpiak ning hna hi a lung a pem lo. Zan Pathian bia a rel ṭhan lengmang tikah Rome ngan pakhat hme 17 a phat tikah cun a thlen phut ko. American nih an i uan ngaingai mi pa cu Reverend Jonathan Edwards. Jonathan Edwards cu catial zong a thiam, phungchim zong a thiam, theologian zong a si, philosopher zong a si. American Khrihfa tuanbia zoh tik poah ah Jonathan Edward kong chim lo in an um lo. Hi pa hi zei nih dah thlen ve? Pathian bia nih thlen. Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 17 nih a thlen. Khuaruahhar si. A voikhatnak a voikhatnak cu Pentecost Pentecost ni kha a voikhatnak Khrihfabu ṭhanghnak an ti. Khrihfabu tuanbia mu. A voihnihnak Khrihfabu ṭhanghnak cu Jonathan Edward hmang in hin Pathian nih a rak ṭhantermi a si. Cu tluk in cun Pathian nih a hmanmi pa hi amah bia Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 17 nih a rak thlenmi a si. London i minthang tukmi Reverend Charles Spurgeon timi pa hi Bible ca a tling lo e cu kha ti kha he an ti peng. Bible ca hi tling lo ti khi kha lio hrawng i philosopher pawl ma kha lio hrawng i scientist pawl nih maw an challenge lengmang tikah a Khrihfa upa nih a timi cu pastor pa ziah hi tluk i an in ti hi tluk i Bible ca an challenge lio ah hin bia ka khat tal na chim lo e an ti cu. Spurgeon nih a lehmi hna cu chiandeih khi aho nih dah saseh a bawh bal a bawmh bal a ti. Chiandeih khi aho nih dah saseh a bawmh bal? Chiandeih a sertu pa bia chinchin cu aho nih dah dirkamh cu a hauh ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuak hmanh u, chiandeih khi aho hmanh nih saseh kan bawm bal lo cu si lo mei? Kan va zoh le dawh ai kan ti le caan caan ah an sehmi saram khi kan kan lung a va fahpi pah nain si lo mei? Kan i nuam pah ṭhiam ko cu kan zoh ah khin. Sinain chiandeih khi aho hmanh nih saseh an bawm bal lo cu. Chiandeih a sertu pa Pathian bia chinchin cu ahohmanh nih dirkamh awk le vei awk a hau lo ee. Amah tein ai dirkamhmi si ti. Hallelujah. Dr. Billy Graham hi John a ngan pathum, Johan a ngan pathum hme 16 nih a rak thlen ve mi si. A ngakchiat lio tein a nu nih Johan a ngan pathum 16 khi a rak chimter peng. A caan a za ti tikah Pathian nih a thinlung ah Thiang Thlarau in bia a chimh le ai thleng phut ko. A crusade khi ṭha tein va ngai hmanh u. A zan khatnak poah ahcun Johan a ngan pathum 16 hi a chim peng lai. Dr. Bill Graham khi. Zecaah Pathian dawtnak a rak theih hmasat biknak a nu hmangin Pathian nih Thiang Thlarau nih a nun ah rian a rak ṭuannak kong kha a philh kho lo. Kha bantuk minung kha hi kan mipi lakah hin nan um ve lai ti kha a ruat peng. Cucaah cun a zan khatnak crusade pawl cun John a ngan pathum 16 kha a chim peng ee. American president pawl hi khuaruahhar an si cu. American hi zei ruangah dah hi tluk in an ṭhancho ti hi a phi cu hi si cu. President a hmasa bik simi George Washington nih a timi cu hi si cu. Pathian le a Bible thiang tel loin kan ram hi ding tein uk khawh a si lai lo ee a ti. President pahnihnak simi John Adam nih cun zei ti ve? Bible hi nifa tein fale zong ka relter hna. Cuticun zumhtlak rammi le hruaitu kan si ve khawh nakhnga. Zumhtlaknak tak cu hi Bible caan a ra. Bochan awk tlak sinak rammi sinak cu hi Bible ca lawnglawng a ra ti kha John Adam nih a fian tuk caah nifa tein a rel. A fapa John Quincy Adam hi president a ṭuan ve paruknak. Zeiti? John Quincy Adam nih a chimmi cu hi Bible ca hi kum khat ah voi khat cu ka chuah zungzal e ti. Pastor hmanh a chuah lomi kan tampi cu mu si lo mei? Evangelist chuah lomi zong kan um men lai cu. Khrihfa ai timi hna tampi chuah lomi kan um men lai. Anih cu presidency rian tampi an ṭuan nain John Quincy Adam nih cun kum khat ah voi khat tal cu ka chuah zungzal e ti. President pasarihnak simi Andrew Jackson nih cun Bible thiang cu lungpi cungah pei Bible thiang timi lungpi cungah pei kan ram hi kan dirh cu ti. Bible thiang timi hi Bible ca ah hin pei kan ram hi foundation kan chiahmi si cu. United States of America timi USA kan ti lengmang mi hi Bible ah hin pei a hram kan bunh cu a ti. Chim cawk si lai lo, pakhat cio nih an chimmi um. Sihmanhsehlaw ka van lanhtak lai. President 40nak a simi Ronald Reagan nih zeiti? USA hi vulei ah kan langhsarnak le kan min a thannak cu zeidang ruangah a si lo. USA hi vulei cungah kan minthannak le kan langhsarnak zeidang ruangah a si lo. Pathian bia Bible ruangah hin a si. Amen. President George Bush nih cun zeiti? Keimah bantuk misual pa caah Pathian nih a fapa Jesuh a hon thlahmi nih hin khamhnak le toidornak a ka pek. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi a si ee ti ulanau hna. Tampi chim ding a um. Kan peh lengmang lai. A sia zeidah kan nih kan tuah ve lai? Ram rian a ṭuanmi hna zong nih Bible ai tlaihmi cu an ṭhang. Kannih hi kan hei ṭhen pah hi aw, ram rian le biaknak le vulei rian ti phun in kan ṭhen le vulei nih khin vulei nih khin amah te lawng khin thil tampi a tuah khawh rua lai tiah khin kan ruah le a rak si nai sai lo. A zeizong te hi Salm nih a ti bantukin van le vulei vialte hi Bawipa ta si ti. Uknak vialte zong hi Bawipa ta si ti. Siangpahrang hna zong hi a duh le a ṭhumh hna i duh le kaiter ko hna ti. Mi piangthar siangpahrang a ti lo cu. Keimah ka theimi siangpahrang a ti lo cu. Siangpahrang hna hi a duh le ṭhumh hna i duh le kaiter ko hna ti. Pharaoh lungthin a hahtertu zong kha Bawipa si ko cu. Cyrus lungthin ah bia chimtu zong Bawipa si, a min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin vawleicung uknak vialte zong hi Bawipa bia ai hngat ahcun a muru a si lai, a nung lai. Khrihfabu hna zong hi Bawipa bia ai hngat ahcun a nung lai, a ṭhawng lai. A minung hi kan i khah caah hin a min hi vawlei lei hruainak le Bible hruainak, Khrihfabu hruainak kan ti nain a minung kan i khat le cucaah cun kan hrampi cu zeidah si lai? Pathian bia Bible ca hi si lai. Nihin kum khat chung CBC nih Bible kan rel ve lai. Nihin in kan thok cang. Na rel lo hrimhrim ahcun a si kho lo. Mu. Na rel lo ahcun a si kho lo. Ahodah ai hlawk lai? Nangmah kha nai hlawk lai. Keimah kha kai hlawk lai. Cun kan rel hrimhrim lai. Kan rel hrimhrim lai. Rel khawh kan i zuam lai. Zei he dah kan rel lai? Thiang Thlarau bawmhnak he kan rel lai. Theologian pakhat nih a chimmi te hi ka lungtling tuk. Thiang Thlarau le Pathian bia hi ti hi tein kan pehter lai ti. Tahchunhnak a lakmi cu facang fang, fangfak khi le buh khi si. Fangfak cu tor in kan nei i fangfak cu tor in kan herh ko i a ti. Asinain fangfak khi ahohmanh nih kan ei lo ti. Khi fangfak pawl khi a pawng in kan tah i minung pariat nih pawng riat, minung pahra nih pawng hra ti bantuk kan tah i kan chum kan chum kan chum le buh ah ai cang le buh ai can hnu lawngah kan ei ti. Cu bantuk tein cun Pathian bia hi fangfak bantukin nan ruah lai i ti. Thiang Thlarau a chumhpiaktu Thiang Thlarau nan sawm lai i Thiang Thlarau nih aan chumhpi hna lai le ei awk ṭha buh ah aan serpiak hna lai ti. Hallelujah. Nikhat ah caang khat te na rel zongah khan Thiang Thlarau na sawm lai. Caang hra na rel zongah Thiang Thlarau na sawm lai i Thiang Thlarau nangmah nih hihi hong ka chumhpiak ei awk ṭha dingin ka chumhpiak law keimah le ka innchungkhar le ka miphun le ka ram le ka Khrihfabu nih kan ei khawh nakhnga hong kan chumhpiak tiah Thiang Thlarau bawmhnak kan hal lai. Cu ning tein cun hi Pathian bia hi kan nunnak hrampi si lai. Innchungkhar foundation a si lai. Pumpak cio kan foundation si lai. Kan Khrihfabu foundation si lai. Kan miphun i kan foundation cu hi Pathian bianung hi a si lai. Cucu na hin i kan sawm duhmi hna a si. Nithum zan ah kan peh rih lai. Bawipa hnatlak ahcun hmaizarh ah kan peh rih lai. Cun thawngṭha chimmi paohpaoh nih Pathian bia kong hi a lamkip in kan peh rih lai. Thla kan campiak u. Si khawh chungin Pathian bia i ciah hna u sih ti hi Bawipa min kan sawmmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.